Dóro tarikká tará añára loi zaibó buli hoódde, Honzoriya for loi zaibó buli hoódde, ke ke añára 5 motto foijjonto rifuzi boinní de, musafiri boinní de, añárar honó bisar, honó faisala añára kessú no fai de, tolla añára honó decót cót no de. Añárattú bafma nai de, tolla añára bafma zodi tákito, añára bafmare bisar di faitam buli, añára bafma añára bisar goittó buli, añára bisar faitam de. Añára bafma zettót nai, añára faijja ejja no mullukire óre añára bisar di de. Tóile bála bura añára bisar gán añára faisala fai fán buli hoi añára bisar di de. Tóile añára Ruáingga buli hoi, ar Ruáingga tháiya sá buli hoi, ar añára zodi dóite gele añára Bormar mazé zaiyum de, noóile no zaiyum. Bormar mazé hodún, añára Bormar mazé hodún táki goi de, añára bái bondú beggún hodún táki goi de. Híin zodi Ruáingga de tháiya sá de hoile añára zaiyum, noóile no zaiyum. Añára imbir kaá zodi héçe loitam, Bormattú Bangladecót añárattú aáno foittó. Tóile añára zodi eçé Bangladecót zodi kemot zodi añárattú táa foré, Bangladecót kemot mazé táilam de, kemot Bormar zaiyóre añárattú kemot táa foré dóite gele, tará Bangladecót kemot táilam de ki óiye, añárattú Bangladecót zodi Bormar kemot zodi táa foré dóite gele añára no zaiyum, tuáñra mone hoile mari félo, haçi félo, añára furai di félo. Bormar zendilla Moge dhume, Moge añáráre haçi félaiye, furai di félo, añárar baf bái furai félaiye, rep goijjé, furai giyé, beggún mari félaiye, zora félaiye, garat di fulic giyat diye. Toi noóile tuáñra añára héndilla gorí eçé furai félo na, beci behétor óibo, añára héçe zon na beci na cúndor óibo. 15 tarikká nibo hoóde añára hon hísabor uore 15 tarikót zaitam. Añára héçe hon hísabor uore zaitam. Añárar asé, añárar maa boin mari félaiye, añárar baf sasa mari félaiye, añárar fuain mari félaiye, furai di félaiye, haçi félaiye. Toi añára híyanolla buli eçé de cida no ne. Toi ela zodi añárar héçe loi zai aró embassy card lowa foile añárar honó ekkán giyan no táile, hotbondi no táile, táigan sá, Ruáingga táigan sá no faile. Toi añárar ode ode héçe loi zai aró, eçé zen kemot, héçe zai kemot golai dile. Tóile añárar gór bari lon no faile, nizor zaga zobin lon no faile, gór tor lon no faile, añárar ode ode héçe nizai mari felibo diri. Kemot yián goribo diri. Toi añára hín no sai ar kelo dai aiccí de, zan basaibálla buli hoi aiccí de no. Añára héçe zai aró ode ode moribálla zaitam no añára. Añára kengori hénde zai. Añára age yó rifuzi óiye 4-5 motto, yale uddá 4-5 motto óiye rifuzi. Toi zai zai aró añárar honó ekkán giyan nai de hétolla, maa baf nai de añárar oton boni no fari de, hétolla Ruáingga boni no, táigan sá boni no fari de, hétolla añárar fitino zai zulum gorí ar beggún haçi félle, mari félle hoi ar añárar zan diya óiye de. Toi yá yó zai ar añára héçe ode ode héndilla zai ar añára táigan sá boni no faille ode embassy card lowa foille añára héçe zai ar añára no zaiyum, añára embassy card loitam buli, añára no zaiyum, eçé moille beci behétor. 42 dóri añáráre Bormaye de asé, zulumor mazé accíl. Toi zulumor zoriya asé, añára bisar foijjonto asé, Bangladecor mazé rifuzi óilam. Tará ehóno bisar asar no faiyére, añárattú wafes zai zai añára beca beci zulum fai. Tóile asé, ebar asé, añáráre haçi siri mariyére asé, añáráre Bangladec far gorí diye. Te yá yó de asé, 15 tarikor mazé asé, añáráre Ruáinggare loi zaibo buli hoór. Te hon hísabe loi zar de híyan de añára buzí no fari. Te tará Ruáingga de asé, añára duniyare bisar di. Te Ruáingga añárar hók añáráre dibálla. Ruáingga tháiran sá asé, mani Bormar mazé, Aikkafor mazé 3-4 bosór ór rifuzi banai raikké de. Te taráre de asé, mani aijjó keng mara raikké. Te añáráre de asé, tará loi zaiyére keng mara zodi rakí dóti gele, añárar hók añáráre no dile, te añára héçe zaiyére de asé, añáráre zodi keng mara añáráre de asé, fura di félibo, mari félibo, añárar fuain, añárar nati futi de asé, yar agottu mari félaiye de asé. Te sar mettu loi zaiyére añáráre héndilla de asé mari félibo. Ar de asé, héçe zaiyére kiyá moittam. Eçé Bangladecor mazé moille, héndilla de asé, zuwa guwa bum de asé, kemor mazé félai de, añára beggún mori zaiyum boi. Bade de asé, homaz kom zonogon óile faiyum, musolman dec. Te ambuli de asé, añára de asé, Bangladecor mazé aiccí. Ei añár hotá eddúr. Embassy card loibálla de asé, añára de asé, Bormaye hoór. Te añára de asé, héçe añárar bafdada foijjonto de asé, añára héçe de asé, Ruáingga buli hoiyére de asé, añárar bafdada foijjonto de asé, zindigi háitte. Te embassy card hoóde de asé, añára ki card diye de ehón añára no zani, yián de asé, añára te embassy card kiyólla lowa foré, añára hé decót de asé manúic, añárattú ki yián lowa foré. Te yián de asé añára no loiyum, te añárattú de asé kul duniyare bisar di, bisar mazé de asé zendilla de asé, duniyaye fáisala gorí. Añára fáisala mozin zaibálla añára toiyar así. Zodi añáráre Ruáingga de asé, tháiran sá mani loi de tibili de asé, oinno mulukottu añáráre de asé loi zano farga diya no foribó. Añára zeén aiccí, héen no loi aiccí, añára aiccí, háñsuri aiccí. Héen gorí añára decór mazé añára zaibálla añára toiyar así. Bangladesh government Rohingya koum ókkole aijja thanks zana, Bangladesh government Rohingya koumore help no goitto, aijja Rohingya koumor dead body no fai fare. Ar Rohingya koum hoibálla sade, Rohingya hote nore 1942 loti aijja foijjonto Borma government genocide gorot asé, yián zoriya tará Borma government genocide gorot, tará dec félai Bangladeshot aiyóre refugee bone. Toi tará bar bar right sara, tará citizenship ar Rohingya tenancy sara tará decor mazé wafes de, yián buli tará to Bangladeshot aiyóre refugee boni za fore. Epar modde héilla tará zaibolla no sar. Epar modde agottú decor modde ze Rohingya musolman ókkolore IDP camp or modde tarare zara refugee banai raikké, agottú Rohingya tenancy zodi tará di dahá zai, tará dibo de biswas gorí ore ita zaibolla sar. Ar Rohingya koum hoibálla sar de, ze añára Rohingya hote hé kinore hé decot zai ore refugee camp ot tákibolla hoór. Ze Rohingya hote refugee camp ot táke de bidecitta na, decitta hono no táke, decitta nizor decor modde no táke, nizor góror modde no táke. Héilla Rohingya koum hoite sar. Ze Rohingya koum hoite sar de, añára zodi hé decot zai zodi, zara refugee camp ot táke bole Bangladeshor refugee camp ot táki fari, hé decot zaile hé decor camp ot táka no fore. gorér, añára hé decótta koum, toi añárattú zan hefazot añára UN or protection sai, añára zan hefazot UN or protection zettún no fai, ettún añára zaibolla no sai, añára ICC International Criminal Court or modde insaf di, zettún insaf no, ettún foijjonto añára decót añára zaibolla no sai. Héilla Rohingya koume Bangladecor Cox's Bazar district ottu hoibolla sar, zettún foijjonto Rohingya koume tará zanor hefazot UN or loi cúri no fa, tará decor bútore Rohingya asé né, transfer óiye, zettún mainá no óilo, ettún tará zaibolla no sar. Ar hoódde NVC, NVC card ziyán Borma government e Rohingya koumore taken goittó hoór, Rohingya koumore sáte NVC de bidecittálla, yián añáralla noó. Añára transfer, añára sai, añára bidecitta card no sai. Héilla Rohingya koumore sar. Ar Rohingya koumore sar de, zete Bangladece hoódde añára diyum, Borma hoódde añára loi zaiyum. Ar Rohingya koume hoódde añára dec right sára añára no zaiyum. Hás gorí Rohingya koumor issue gán éilla gorí solat tákile hás no óibo, éilla Rohingya koumore sar. Rohingya koumore sar de zoldi zoldi international community ottu sóiyi torika loi añára insaf gán añára gorí diyóre, añára decót añára fira don gán beci betor bilore Rohingya koume Cox's Bazar district ottu hoibolla sar. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Kembo bañdí ejje de musolmanolla híinde, kobor kurofan gorí ar bútottu tat salai are bum buagare ejje. Fanma rakíbo bóli hoódde añáráre koro fúrai are dibella noni gorédde híin, targán se haçi dile mottor añára mora noni. Te añárar zulum goijjé, ze zulum goijjé, añára hé zulum bordac gorí no fai de eccí de. Te añárar hoódde hoódde héçe kelai miti háloi za fodde añára no zaiyum. Añárar mari félo kore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many, many thanks Bangladesh government, Bangladesh government Rohingyare help gorí humile de yían loi bóli Rohingya koume Bangladesh government beci thanks zanar. Añára giyé de aijja Arakan Times Rohingya Television Bangladesh Cox's Bazar district ottu Rohingya koume uggwá demonstration gorí ferecani hísabe tamam duniyare ekkán insaf dibolla sar. Ki ar ki ferecani zahir goittó sar Rohingya koume. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onar nam ki nam? Añár nam Rohimullah. Onora eddukkún manúic aijja demonstration ibá kiyólla goródde? Ere gorídde edin na, añáráre untu Kutupalong kemor mazé aisi, giyattún basibolla hoiyére Arkanottu hodin giya hókumotor fokko hodin manúic aiccé. Manúic aiyére ki hoiyé hoilé, tuáñrare añára ki loi zaiyum moi, tuáñra loi zaiyum moi, en hoiyé. Te añára hoidde, añára loi zaiyum hoidde gile, agottú añára loi zaibar age, ziín niki aijja kempor mazé manúic ókkol asé, ín beggún nela dóri gile, Ruáingga táine de hoiyére, tarare kard di di nela dile, ín añára zaiyum, ar no dile añára no zaiyum, en hoiyé. Tó accá, tó ehón hoiyó onora, zehetu onorare agottú ere zaiyóre e macor 15 tarikká ere ziba onorar Tomrullah kemp ekkánottu Nagpurar modde 5 mac tákibolla hoór. Tó yían bóta onora decor modde kiyólla zaiba goi né? Añára ín no zaiyum. Ekkuare zaiyum de haron kiyán hoilé, unturu ekkuare añárare kard diyóre, Ruáingga táine sa kard diyóre, Borma loi zaibo gile ekkuare zaiyum. Abbar untu zaiyóre kempot táki modde no háribo kiyán hoilé, añára ere de kempot así, ya ere de kempot táki bóli, entu kempot ke za fore añára. Ehón ere añárattu giyó giyó, lok boi giyó goi, yían to añára bout bála, añára ke zaiyóre kempot táki tuáre. Accá, tó onora agottú zaiyóre NVC card lakken gora foribo, NVC card lakken gora bade onorare nagensa card dibo, tó bade zaga tarare foóñsai dibo, UNDP torfóttu tiañ dibo. Tó yían babote ki hoitó sar? NVC card tó keén gora foribo hoilé, NVC card or mane óilde bideci ekkán card. Añára nizor wotonot zaiyóre bideci card loiyóre zindigi gora foribó de gile, añára tó NVC card yían lowa kiyólla forer, añára yían loiyum. Accá, yían onora NVC card táki goittó no só ar ki? No só. Ze Rohingya koume kiyó na, bini koi ze Rohingya koume hoibolla saádde, añárare zete duniyar muúntu ziba onora delegation aiccé, añára loi zaibolla aiccé, ICC, International Criminal Court ttu basibolla aiccé de. Zete añárattu beci dor lage Borma hókumot loi, añárattu yían loi, añára zan hefazot loi, añára UN or protection sai añára Arkan State or modde. Ar NVC hoó diba, añára dibo, hoó diba, NVC hoó diba, bideci card. Añára kiyólla NVC card, bideci card iba loitam. Añára kiyólla bideci card, foda asé bideci card, ór babujud, aijja añára decot, añára decot bair gori dibo. Éilla Rohingya koume hoibolla sar. Ar Rohingya koume hoibolla saádde, añára Rohingya terrorist hoiyóre ze ICC camp or modde fura Arkan State or modde, ze Rohingya musolman ókkolore, aijja refugee banai raké beggún age Rohingya terrorist zodi tará mani loiyen hoilé, tó añára dibo de biccác gorí ore, añára decot añára zaiyum. Zeto foijjonto tarare citizenship firai no de, eto foijjonto añára decot añára no zaiyum. Héilla Rohingya koume ere hangama gorer, takliban 1000 foijjonto Rohingya koum ókkol óiye Bangladesh, Thenghali, newly arrived Rohingya refugee camp ot. Ar zete Rohingya koumore, zete loi zaibolla, zete UN, zete United States, zete modde Rohingya koume insaf diye, UN sára hondilla gori tará decot loi zaibolla, Borma hókumote saát de. Yían modde hámaka UN hoó de ibattu táka zorurot buli ore Rohingya koum hoitó sar, UN or link sára kibábe Rohingya koumore e hoó de iba loi zaibo? Zete kiyólla insaf diye de Rohingya koume international community re, ere UN sára zodi Rohingya koumore loi zaibo hoile Rohingya koume ferecani zahir gore. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Wa barakatuhu. Many, many thanks Bangladesh government, Bangladesh government Rohingyare help gore humanity yían loi buli ore. Añára ki gorí aijja Arkan Times Rohingya Daily News Bangladesh Cox's Bazar district or modde, Bangladesh Cox's Bazar district ottu zete Bormar ziba delegation ziba giye de bosó, 23 tarik November 2017 modde ziba joint working hoiyóre group bani Bangladecóttu 15 zon, Bormáttu 15 zon, héndilla 15 zone group iba Bangladecót aiyér. Toi yíanor babote Rohingya ókkol tará decót ki zaibo ki no zaibo, óde Rohingya koumor murubbittú loi loi sai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onor nam ki nam? Añár nam Muhammad Soyod. One ekka Muhammad Farad. Añí Bormar Bohali. Onor boyos hodún? Añár boyos 45 bosór. Ji, onor decót onora loi zaibolla buli ore, uggwá ere joint working group Bangladecór mazé aiyér. Onor decót onora zaiba goi né? Añára decór mazé añára zaite, añárar ma Cek Hasina ziba niki asé, ere Bangladecór mazé. Íba iye añctó corot loi añára loi zaibo, di félaibo buli hoór. Tóile híyan zodi honó ekkán corot fura no óite, añára honó tippa zaiyum. Añára endilla corot fura no óite añára loi zaibolla toiyar nai. Añára no zaiyum. Accá, ar hodún onor decór bútore Rohingya ókkol asé, inor babote ki hoitó só? Inor babote agottú zin niki Bormar mazé zin niki Rohingya asé, inor IDP camp asé, hín óite IDP camp baade za sira asé, inor óite. Tarare héçe héçe Rohingya loi mani lowa foribo, baade tarare za asé, zar hók tarare diya foribo. Tóile añára zaiyum, no zaiyum. Accá, toi arekkán hotá, ziba onora ze decór hókumote onora sára diye, thanks, ze hé decór hókumote onora Cinat giyé, toi Cinattú aái baade, ere Bangladecór Cinattú aái baade onora loi zaibar ekkán hotá soler. Toi onora keén hoó yíanor babote? Yíanor babote añárar hók añára diya foribo, añárar Rohingya buli hoitó asé mani lowa foribo, e decór mazé. Accá, íba to aái baade, kemor modde Bormar ziba joint working group asé, íba Bangladecór ere kemot aibo. Toi kemot aile te ere onora ki hoiba? Ítarare añára endilla hoiyum de, añárar hók añára mani lowa diya foribo. Añára Rohingyar parents buli mani lowa foribo, baade Bormar mazé asé de manúic ín oriyó. Tóile Rohingya buli hoói de, tarare zar bíça tare zar gór tare bani diya foribo, endilla óile zaiyum, noóile no zaiyum. Cúkuriya. Ze ene só Rohingya koumottú ki hoó, ze Rohingya koumore ziba loi zaibolla buli 28 tarík October 2018 modde Bormattú delegation aibar hotá accíl, lekin tará time bodolai de buli. Kiyólla ze decór hókumottú humini de help gore, hé decór hókumot Cinat giyé, yían loi ze Bangladecór modde aiyér ze Bormar joint working group íba, joint working group íba Bangladecót aiyér ze Rohingya koum hoibolla sá de, aijjó foijjonto añárar mother of Prime Minister Sheikh Hasina, zete assembly modde ze añctó corot di, añára corot tin sára hondilla añára decót añára loi zaibolla hoó de. Añára ze Rohingya terror sá hoile ze decór bútore ze Rohingya Musolman ókkolore aijja bondi gori raikké, refugee bani raikké, tará bekkúnor age Rohingya terror sá hoi tará di dahá foribo, tar baade añára dibode biccác gorim, tar baade añára decót añára zaiyum. Héilla Rohingya koumore saibolla buli ziba Bormattú 15 zon joint working group or, ze 15 zon group era aiyé, Bangladecóttu 15 zon, Bormar 15, 30 zon group íba aiyé, íbar modde tará ek torikar hotá hoibo buli ore Bangladecór Rohingya refugee ókkole demand yián gorer, tará demand yián dibo buli ummid gorer. Zeto foijjonto añárar demand fura no, eto foijjonto añára decót añára no zaiyum. Zete European, Canadian óttu hoito sar, zeto foijjonto sai insaf Rohingya koumor no za, eto foijjonto Rohingya Bormar zeto foijjonto ICC fura no za, eto foijjonto Rohingya tar decót tarare diya no zaibo na. Zete Rohingya koume hoibolla sá de, añára yó, añára insaf sára decót añára zaibolla no sai. Zete Bormai añára hon torikar loi zaibo, loi zai refugee banai rakibo diri. Añára hé torikar añára decót añára zaibolla no sai. Añára decór bútore ze Rohingya Musolman ókkolore aijja refugee banai raikké, tarare bekkúnor age Rohingya terror sá hoi tará mani loile, añára dibode biccác gori, añára decót añára zaibo. Héilla Rohingya koume Bangladecór Cox's Bazar districtottú hoibolla sá. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.